Kaulaban ajunan mangken daripada kadin to ni kebeni keng marga semak banyak sesemaan tak hadir secawan Rabu dak kadin to. Beni keng tak lesoh, beni keng tak ngantuk. Apuna pemik hadir situng alasan sejelas ajunan sehadir keng epele bi Allah ipeteti orang selamat. Semoga keselamatan kesempurnaan beni cuma itunya bisaos. Sampai ke akhirat kaula sareng ajunan efekta sareng para kiai sareng para guru. Amin. Sehingga setiap hadir tercatat sebagai ahli-ahli swarga. Salawat dan salam mukete pada ajunan Gusti Kanjeng Nabi. Sekak di Gusti Kanjeng Nabi kak dinto apek ta kaula ajunan dari alam peteng eki beka alam tera minaz zulumati ilan nur. Dari peteng putu eki beka terang ilmu. Sehingga kelaban ilmu setera seefek sareng Gusti Kanjeng Nabi kaula sareng ajunan bisa apitaaki antara sehak ban sebatil antara sai ban setak sai. Para bapak, para ibu saya muljaki Allah, sering beten kaula menyatakan di setiap acara haul kak dinto tocu enah kak dinto bedetelo sebiasa emaus baik kak dinto ketika pamausan khososan terkadang tujuan kak dinto emaus ketika pamausan doa. Nggih, ketimangken kan acara haul nih kak. Alhamdulillah, kula seneng mun acara haul fotona ni kedua. Nggih, karena noleh kula nih ke acara haul almarhum Bapak Ahmad saya pasang karo fotona kula. Di babah ngocak, saya mati ki ngode kana Dibun fotona situngnya kure si almarhum huk. Bugla pakan datang, ya kemana anak sini mau ke hulilia sini kemana kapan gula umbar pah ngocak ada nih kene petong bergelas buka tuh bok situngan nyampit iya salah nih kene celeng ya kok butuh pak kering ngapa dina di pakai saran itu ya lacen pola ngecat kemin aku kene. Jadi tujuan haul apana pemik parlo ibadah aki doa panapa tocuna doa aki orang seampun seta kak dinto beda telok tujuan para bapak para ibu setelok nikah tocuna nikahin lain. Biasanya ketika pemausan khososan atau pemausan doa nikah beda tebusan nikah. Ala annallaha ayaghfir lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim. Badan apa tada? Maka tak tahu lah unggu lekas mereka. Apa yang tiga itu? Yang pertama tujuannya ala annallaha ayaghfir lahum. Tujuan abadaki haul nikah kelaban pangarep sesete ka dinto bi Allah esapora mana bingaku itu sah. Senomor dua wa yu'li darajatihim yang kak derajat dari derajat semaba dak ke derajat selebih saya selebih mapan selebih tengki. Senomor telok wa yu'idu alaina min barakatihim keng ngarep barokan akili dak kaula ajunan mangkana haul ka dinto elaksan aki mangkana kaula sering ajunan sebagai ahlus sunnah wal jamaah manhajnya nika mulai timin sampai mangken ada sebuah ibadah memohon ampunkan kepada Allah orang-orang yang meninggal yang disebut dengan haul. Di luar ahlu sunnah wal jamaah haul ni kata kesokan kulaban sampian bidah atrawi belu di luar ahlu sunnah wal jamaah atrawi belu kulaban ajunan terawi dupolo nggih atrawi tak atrawi si atrawi si atrawi ya pakun dikutipi kulaban ajunan ketika abajang sopua konot di luar manhaj ahlu sunnah wal jamaah ini kata akonot sekam masih bener kabeh nggih atau karena masalah ini kesokan tahdil to tahdil kesokan trawi dupolo to di dupolo kesokan benduk to di benduk sepenting saat trawi dupolo cek lak salah aki bik sebenduk nggih sampean mun bi orang kocak kak sampean trawi berapa kak kula trawi dupolo saya ngak pas salah kak dupolo saya ngak sebener belu jawab bik sampean tinggal lek kula trawi dupolo pada ku lekuk sebener belu nyaman kula oleh sosok 12 tak usah atokar lagi saya terawih dupolo itu kare saya konot itu kare saya tak abojeng anding itu rot dupolo keng bagi dupolo cek cangkencang kak
Cek jangan. Cek tu kepada bani hafir. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalim. Amin. Njak malaikat paham bukan ke kancan. Dak mereka itu oleh sanjak je. Malaikat situ ngocak tapo kaki kecolong mare iku. Cek canggen luh mun tadak tumaknina na tarawih ni ka hukum mata as. Ya cek bid abid geluh karena si makmum ni ka makmum macam-macam bedereng bini ngandung, bede si andi penyakit asam urat, bede si andi penyakit kencing manis, kencing pakak, kencing jelok kabeh. Tadi mun tarawih cak bitabit mangkana cak pun Gusti Kanjeng Nabi idza umma alaikum falyukhaffif kaya ngak orang por dapur mun sampean yang kak teti imam falyukhaffif pada mang jangan mulai dari maghrib langsung baca surat An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza taw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Mari apa jeng mbah antar kai mbah ya jong surata bagi buruh. Imam menyampit An-Naml apa artinya aja An-Naml je artinya bilis bah. Oh bilis dong. Deki Isa surat apa dong? Isa deki kok maca alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil surat Al-Fil. Apa je dong artinya? Al-Fil je artinya keceba. Ika bela keceba pah nyari sandal pah macocong ke bunda je. Dak mak bah kok bujang Isa ibun kau benar. Ada apa bah? Lebih di setengah jam jo. Mun ke cina yo col billahi sopu tak mai. Jadi David, gih, falyukhaffif pada mang macam surat juz 30 boy canggelak cak ngalak 30 juz. Pakai pegemet, nggih napa nggih? Kecuali kalau memang makmumnya mahsurin, itu kata ulama fikih. Kalau imamnya ghairu mahsur, imam itu haram melanceng bacaan. Nggih napa nggih? Nggih. Anapa? Makmum manika macam bedebini na orang seeka parlo. Canggelak akhirnya seena muslimat. Dak rembang saya muslimat juga. Mi on dengan ada bungi saya muslimat. Apa bu? Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Benih karoi porda por soal lamun tarawih ni. Kemakai ibengkalan nyari imam si kencang. Tarawih ke masjid pada tak pernah. Arab apa? Des masuk des imam macam. Abid kaluna. Itu emur kencang. Bangan le kata emur le semalam tak pernah kia. Arab apa? Kencang kaluna. Mentera sakit jol pak tangan. Ngele ke masjid aja haram sampai tanggal segami bah pernah. Lamun di semak pernah. Dah tepat di saja. Salah tarawih dengan lak menemar dia ni beri kolak. Pada mang tapi saya enggak kencang kuda sering setiap acara Ramadan ni digulai ke bala. Muni pekencang kutu aja gitu maknina. Nggih? Karena ukurna bajang nikah tak sah salah satu rukunnya itu tumak nina. Napa tumak nina nikah? Nengeneng kelaban cek setiap rukun sehingga antara rukun situng dan rukun lain agak dinto tak asampu. Jadi istilah dalam solat itu ada istilah nakrus solat. Nakrus solat ni kau bajang pada bi ajam nyulpe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ada istilah seperti itu. Lah cepat itu bukan cuma sekarang. Di zaman Rasulullah ada orang sholat itu cepat. Bi Kanjeng Nabi ete ngali langsung. Kanjeng Nabi pah adabu. Walladzi ba'athani bil haqqi nabiyya law mata hada mata ala ghairi millati Muhammad. Arek mun sampai mate pah bojeng apakun engak riak. Mate tak kira ngiba agama Islam. Abojeng enggak mun santak geluh tak ngiba Islam mate nah. Benar boleh saya tak abojengnya.
Mentir Allah ibu selamat amin. Makanya dan kuliah sering nyontoh aki kamera toro aki mas. Bebennya mau ditojuk mancing kamera tak noro elang cetak kali bu. Lemangkana mun suara berdecek kata dia tanya ku absak absing ngocak dah. Jadi kalau mau cepat kencang pekencang. Sepenting tumak nina ni kejaga. Allahu akbar subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ni keambu kan lu. Cak sampung. Sami Allahu liman hamidah rabbana walakal ham. Nikah intisab ketika cik-cik mancing ambu cak akulian sekali biko dari subhanallah kalaban abid cak saking ada bu subhanallah ni kebuah tiba-tiba ni Allahu akbar sami Allah sini kebuah je tak sah terukan ni kan kutu nang kapi je pun ulama fikih makilah beuteuh mancing nang tak akulian keng mun tanang cak akuli ni kapakun tak sah. Allahu akbar subhana rabbiyal azim wa bihamdi sami Allahu liman hamidah Allah. Cak gila tak tahu kaki bong. Kok ngebelak ketang kelompok arama kita tu tidak iya kak. Mar cerok norok kaki bong pendong ben. Nja ambu aki gendeku Allahu akbar sami Allah. Ngenar biar sedebar ni mah. Cerok norok. Benjamin tak itu balik kok tak paham. Peten intisab dengan keng tanang aku limang kada cek pun ulama ni kau tunang nang kepi mulai dari cetak sampai ke soko nikah harus saktatan biqadri subhanallah. Jelas lagi. Sehingga mun kula ajunan la afajang ketika dinto ternyata pas bejengah kencang sampai asampung tak ambu ada tumak nina maka bejeng kak dinto secara hukum fikih hukum atasah. Pun tentat pun berada ulama sing mulia kimun pujang sunatnya kau makai tak tumak nina ni kesah. Saya ulama si ada buku dah terus tahu sampai makin nyaman aku tak tumak nuni. Keng lagi lah. Ya aku laku saya ngak ya herat pah noro orang tak ada orang ke sambil. Jelas lagi. Pon, abang ni dapat kendim magelak diminta keterawian pun. Jadi yang pertama tujuan daripada haul kak dito tocun nase pertama ala annallaha ayyaghfira lahum kalaban tocuan sesete nika esapora tu sana sareng ajunan epon kuste kelompong pasera kak dinto kelompong kula ajunan ketika sete nih saya hadir nih mun nyama manusia ni kapakun biasa ala kotu setanggi begini dosa begitu dosa asik kok. Biasanya ku orkestra ke pengajian. Sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Komo masjid toron ngibasan dalam kancana. Yang malaikat empuk ke macet tak kerja aku. Colong istighfar so ko nangico. Seni ka manusia ni. Engki na bangki. Mun nyama manusia tak bisa lopot dari dosa. Makanya ketika manusia kak dinto andi kelakuan dosa sete ke Allah. Umpama manusia ni kapah dosa neki beda. Maka tada boleh kalau bencara enyo onaki saporah bi seodi. Ketika bi seodi itu aki ia holen maka tusan orang seampuna tinggal tunya ka adinta isapora sareng Allah Subhanahu wa taala. Can pasaira Khalil Yasin keng madepa si ada bu Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummati ummatun marhumah tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal wa takhruju min kuburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya laulal ahya lahalakatil amwat. Ada sebagian orang pordapor guluk-guluk sumenep itu matinya membawa dosa banyak, bahkan tu sana saking dari raja sampai pada ben gunung keng mun bi seodi ni ka ekeremi kenceran dari tunyak enyo onaki sapora maka sa ilmu kopur ni ka tu sana tade kencerna benya amin Allahumma. Setak tak bisa ngaji keng bi seodi mau saki Quran Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin
ala siratim mustaqim. Lah ni kegencer nak ikere maki kelum kopur depa. Amin Allahumma. Karena lebih-lebih makin ni ke bulan Ramadan. Ramadan ni ke orang mos Al-Quran ni kata pada ben ilwar Ramadan. Orang ilwar Ramadan man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah wal hasanatu bi asyri amsalha. Orang macam situng huruf lain Ramadan, maka situng huruf ni ke ibadah situng kebagusan ka adin tok pas etekel sapolo. Tetih ngaji alif lam mim oleh kenceran telok setelok etekel sapolo. Ngaji alif lam mim atto ni kemun iluar Ramadan oleh kenceran telopolo. Mun Ramadan pas etekel saibuh. Tetimun maca yasin oleh berempa kencernah bitong tibi ka kalkulator insyaallah magi kalkulator alat tu. Nggih. Nang kana mun pasaan ni kan syahrul Quran, cepon Quran ni potoron di bulan Ramadan, kencerna luar biasa raja muni baca sampai beda istilah darusan. Ana pamik kutu darusan, darusan ni ka apoter sekelompok situng maus selain ni ka nitenin. Ana pamik parlo etetenin minta la ngaci agoring saos, benih karo parlo banyak tapi parlo tepak. Akhirnya macam situ selain nitenin. Yah saya abai saya ngaji mun esala aki kutu ende meskipun senyala aki panakan natibi. Wasari'u ila maghfiratin salah teh wasari'u ila maghfiratin ngeneng rapa contong arek kerek nyala akireng tuai engkau je cong ngaji seketahun tak tuman salah sekali ya mun ngaji ketipi mik salah mun ngaji along-bolong itu mungkin abang ki keng cuman saya ngak make pasaan ni kegencer na banyak ngaji ni kutu oning bektoh anapa kol telok deki orang ni kece ke pole asawor mangkana biasa sebagian tuli asaren tetimun ngaji ada urusan bulan Ramadan ce lemalem tekuh mun la kol 12 ke ngak kol 12 kana arab ke ye kol 12 je bektoh na cerum lanceng numpak ke cerum panda kol 12 wo tekuh cuma sampean mun kol 12 ku tak cerum lanceng ngepas numpak ya tasa cerum kol 12 tetimun lah kol 12 kabala kol 12 lamun lah kol 12 ni kesampean ngaji mik atas paten mik bebe odi kaki cerok norok berapa mun mik bebe je di ya Quran lah tutup. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini yang pertama. Jadi tujuan haul ala anna Allah ayyaghfira lahum. Kalaban tujuan sesete ka adin to bi Allah isapora. Kelompok pasir ka adin tok, kelompok kaula ajunan. Lagi-lagi kembali ada sebagian kelompok seanya taaki bahwasanya usmausan ka urang sete ni kegencerna tak depak. Kuleban sampean tak usah reng-reng akil ngiring lalampana kiai sepo. Pala kiai lamba tahlil to tahlil, kiai lamba adu aki to adu aki nggih. Oke, sering kula cerita setiap pengajian, kula teman ditelepon dari Malaysia tat. Kula ngisiin pulsa tek ku aki masuk tat. Etek ku HP ai seketebu. Dari Malaysia ekirimi pulsa seketebu ka HP masuk. Kuleban sampian macam yasin bentah dil ekere maki ke kuburan pas tak masuk masa malaikat pah kala ke pulsa aja mi pah jek sarana gendung ki Gus Dur teman tanya aki ya Gus orang ngirim Fatihah ngirim yasin ke kuburan depak apa je depak jang Gus Dur mi temu cek depak Gus cek dengan kok mun ngirim yasin lok teman ipa belih riye tak usah dalil masa njok apa ya pal tak percaya tak usah tokar kak mayu kaki lamating kok satah dilaki mun tak ada pak abeli ke benda boleh yang mun pak cak sak kasak billahi tak kira abeli kieu aja pon ni kes pertama tujuan haul ala anna Allah ayyaghfira lahum keng anyu naki sapora orang sampun sete apa sebab karena ketika manusia kak dinto sete ternyata abek tatusah maka sete kak dinto tak bisa minta sapora dari tusa natibi mun tak itolongin bi orang seodi jelas. Makanya kanjeng Nabi ni keadabu senikah yatba'ul janazata thalathatu umurin kayak ngak orang porda porluk kulu mayit ni kemun berangkat dari dalam eki bedak ke kuburan telok ni ke bekal norok bunte la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Song osong orang mate, song osong orang mate, song osong orang mate, puntuk labun sepote. Rami cengang bu. Tako. Buru kada jerokan labu. May panoro agi ng kok mulia basa. Ada 3 hal yang ikut. Yang pertama kata Rasulullah, ahluhu keluarga, mun bada mayit ni kaiki bada ka kuburan, keluarga ni kenorok. Senomor 2 campur Kanjeng Nabi, maluhu tunyak. Orang mun mati ni ketunyanan norok napa tak norok? Tak norok ego. Norok napa tak norok? Alah, ngojak norok takok no. No, Kanjeng Nabi sadebu norok. Ahluhu maluhu amaluhu. Mun bade mayit ni berangkat dari rumah ke kuburan telok ni bakal norok bunte. Sepertama ahluhu keluarga, senomor 2 maluhu tunyak, senomor 3 amaluhu amal. Keluarga norok, tunyak no. Norok. Nah, katel ruga. Alonca mayit dengki. Dekan katel ni ketunyak kan. Katel ribu mun bisa Pak juta hu. Mun stainless 7,5 juta. Tunya raja katel je buk. Keng katel je make tunya raja sebab pengkirim bong maleng gundeng ngejok katel. Mi pen tergelu maleng por depor ni. Itu mojak mun katel tak pada bi Avanza. Avanza di supir situng penumpang empak mangkat keng mun katel je penumpang situng supir de sempak ka engki. Mun kurang situng tak mangkat katel ni kengki. Abe kulaban sampean terasa kapi kulaku ka. Pada buk pada terasa Kuliban sampan saya pikir makin terus melek Innova terus melek Pajero belum tentu terus saking mun katel terus kapi mangkane jak kira pikiran mun melek mobil pesina tak cukup melek katel boy. Bekatel ni ketak ruwet buk mun mobil ni ke makin bensin tak ada ruwet engki napa engki. Matur kan bensin tak ada mobil ni ke ruwet. King mun katel napa boleh karo bensin tak ada make pom itu buat kapi tak apa-apa kak. Korla semi kola pa gani pa kenyang rokok eji samsu maki minta ngalto sambian. Keluarga norok, tunyak norok, senomor 3 amal ni norok, kuburan ni norok. Tas Kanjeng Nabi ada bu wa idza dufinal mayyitu yarja'isnani minha. Ketika pendem mayit awlo deja adu bara eto poetana pah etalken marina kak dinto yarja'isnani minha maka abadi sedua. Kenapa seabali? Sepertama ahluhu keluarga mulai tak mulai paratini bini naga keng mun mate beni mikir senor amikir sabini apa boleh sam mate cek dengan ki odi abini boleh. Lagi kepon kiai gila atau kok kiamat kuliah cokok bulan bini di situ ke bela ustad. Mun bini na 2 pinter mun bini na 3 kiai. Aslinya mun Mekasan Sumenep ni tak pati osom kiai abini 2 tanggi. Mun di Bangkalan ni kau osom. Mekasan Sumenep tak pati osom ile ke benda. Jadi ada orang tahu mun di Bangkalan. Jaringan Sumeneben Mekasan ni ke kelompok kiai takwa. Takok kasih tua. Mun Bangkalan ni kejeng tawakal pak. Takok kasih tua keng maburu akal lagi. Kikeng munik tak bisa kak. Makai beri kitab tak kira ndak haram tak kira ndak. Baik boleh kaki lekor ikhlas engkau abini pole. Kaki kemudian pajungan emas. Nah kira mati. Napa boleh rajin sampian bini kule yo tiaki bi kule tak bisa. Bi kule tanya aki tak terus pajungan emas kaki lek nyampi tinggal pajungan gedang bae kule kan. Ngarai swarganya ku beda gedang jak gelak kaki fok. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah hanya amal itu saja. Mangkana amal saiki bani kamun banyak selamat mayit mun amal didi kobeter mun tandi amal bagus celaka. Dalam kondisi seperti inilah salah satu
keutamaan menjadi umat Nabi Muhammad orang sesete kak dinto bisa itolongin kelaban orang seodi. Alhamdulillah kaula ajunan termasuk khairu umat sepaling bagus. Salah satu keistimewaan umat Gusti Kanjeng Nabi ketika kaula ajunan sete bisa doa aki, bisa demi kenceran, bisa nyuunaki sapora kelaban orang seodi. Amin Allahumma amin Allahumma. Pon niki nomor situng. Pana potocuan haun, pana potocuan adu aki orang sete nomor situng. Ala annallaha ayyaghfir lahum kalaban tujuan bi Allah isapora tu sana. Semoga sataja almarhumin almarhumat saya oleh menemangkan menabi ngaku itu sabi Allah isapora tu satu sana. Amin amin Allahumma. Alhamdulillah sejak pun mangkin acara nikah diselenggarakan oleh formasi artena alumni santri dari Kak Dinto nunjuaki ilmu na manfaat akumpol kapi aboreng meskipun keberadaan payah, keberadaan susah, keberadaan lesu mungkin eja kajah malah seterjadi kecepon sombongan tak sombongan majar dapat tak majar haji ya lebih tak nyempit majar dapat tak majar kan majar kajis nyempit kan mun majar kajis nyempit maki tak majar kan samar ya kima kita majar lah ngucap majar sedekah kile tak panggil tak majar. Lah yang nomor 2, tujuan haul itu bukan untuk memohonkan ampun. Yang pertama kan untuk anyu onaki sapora sesete. Umpama sesete andi tusa anyu onaki sapora. Yang nomor 2 punten benih untuk anyu onaki sapora. Panapa tujuan haul ala annallaha yu'li darajatihim. Apa napa me iya olen situng tujuan sesete ni kebi Allah malik yang kak derajat mak lebi Allah tempat tah padet di tempat selebih saya boleh. Aslinya sesete ni kalat andi dosa. Me iya holen beni untuk anyu onaki sapora keng untuk angkat derajat. Pasera nikah kengain saya pertama. Eluk kuluk nikah mun bede nak kana kini sete. Nak kana kini atingkel umur nikah tahlilin apa tak tahlilin? Tahlilin. Tatanggeun apa ngocak je ni kini me tahlilin kak. Ya tina lek cak tak kira minta sangkolan budian je. Tak kira minta tanah kang kok budian, tak kira minta sepeda budian. Tina tak apa-apa tahlilin nak. Padahal nak kana kini nikah tandi dosa. Nak kanak kini iya kolen ni ke benih untuknya pura aki itu sah karena sekini tandi itu sah. Nak kanak kini ni kena semua masuk swarga bu. Swarga ni ke esena 2 kak. Yang pertama hurul ain pasera bidadari. Yang nomor 2 wildan pasera wildan. Nak kanak kini seset tegak langsung masuk swarga. Yang pertama hurul ain bidadari swarga. Sampian semangkin ta'ala ta'abini pahmate abini bidadari budian. Tak bersampian abini pah binin tak nerok ke swarga. Si bini masuk neraka sampian ke swarga. Abini bidadari. Tinggal jagung pelenggungan, bu. Enten mun sampian masuk swarga kiya budian sampian dadi ratoh selaki ni dadi raja. Bidadari ni cuma sebagai dayang. Sampian pakun bini ni selaki lagi na sampian. Malah sampian ni kemun masuk swarga dadi ratoh. Maki bidadari ratina luar biasa. Ki ratinan nikah. Padahal bidadari ini luar biasa sampai dia buat kinun kitab mun sampai obung bidadari papadeng kareng pordepor sandi bini ekolopai bini na pahenga apa obung kule penasaran kia kak ratina luar biasa sampai dia buat kinun hadis bidadari ini kesaking dari koning ngah sampai naradeng bidadari ini kemun ada aing dari lesan seakhiri ke beban ini kapadeng naradeng percis ben rajin sambian mun aing dari colok sakini ke beberapa dekeng juga na tedung ajoilen jika untuk apa ke bela bidat dari tunya bisa sambian nih hurul ain mangking mun sampian masuk surga buk cak ku beter buk sampian rato nah lagi na sampian raja nah bidat dari makirat tina luar biasa jauh saya buka lagi retinan sampian budian mungkin saya dengan jemur ya bungo tangki namun ni kini glowing mun kulit tak percaya kan iki banyak kulit mangki praben ni bini pasar ni kemun muana pote keng leer celang iki tahu au bagen di mana dia ternyata mungkin bedek dah muda tu penipon segemi bula pote nganya sengki ya lebur bahagaris sampai mana bedek terus rapa ke baba bukan ki Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi isinya surga itu yang pertama hurul ain, bidadari.
Senomor 2 wildan, pasera wildan. Bil wildan kak dinto nak kanak keni sesete ki keni. Maka setiap nak kanak keni sete nikah bi Allah langsung isabak ke swarga. Mangkana mun beda orang tua andi nak kanak keni sete pasabar. Orang sepo sabar andi nak kanak keni sete nikah bi Allah itu buaki ubnu lahu baitan fil jannah wa sammu baital hamdi. Orang tua sabar anak sete kebayaki Roma iswarga cepon Allah ke malaikat wa sammuhu baital hamdi. Roma janya main Roma baital hamdi. Setada sengenengin karoma baital hamdi karoma hamdi nikah kecuali reng sepo seanang sete sabar malah zaman kanjeng Nabi para bapak para ibu bade situng orang sepo anang kak dinto sete ketika anang kak dinto sete reng sepo na sosa luar biasa akhirnya reng sepo sosani kabi kanjeng Nabi pah edabuin ma tu'ibbu an ta'ti abwaban min babil jannah illa wajadtahu yantadiru kakek pula tak lebur ben kakek jebudian tak kira lebet ebeng labeng swarga kecuali kaki nemu ke anak kaki semate je aden te ibang labeng swarga anak kak dinto tak gelem eki masuk ke swarga mun ring tua dua tak eki ke swarga teti mun budian sampian mun dimin andi anak keni potran sete maka budian ia akhirat keng nunjuk aki sampian bekal selamat tak karena anak sekeni sesete kak dinto tak gelem masuk swarga mun ring sepona dua ni kata ibek ta masuk ke swarga mangkana seandi anak sete seterlanjur sete sampian nikah pasabar manter tetilan jalan sampian selamat ya akhirat mun anang si kita mate torot cekel bebeni tak kok sampean nemu hadis dia pak ipikir si kemongku sebener pola sepang nengah cekel ke ada kede torot king mun terlanjur setu berarti sampean ni Allah king epele ebadati orang selamat amin Allahumma amin Allahumma nak kanak kene kak dinto para bapak para ibu saya muljaki Allah sedek tak andik dosa ben langsung cepon ulama esabak ke swarga seebet wildan titik swarga ni kepada pelayan-pelayan nyaman lebih dari beda nak kanak keni seamain main mercon main penteng main sidak ni kanak-kanak keni titik swarga ni kalau sepe budian mentir terasa kapi ni kah mentir masuk swarga kapi terus tak terus masuk swarga mate masuk adi-odi bu pon jadi untuk haul nak kanak kene ya holen ni kebeni untuk nyapor aki tusa karena nak kanak kene ni kata andik tusa untuk panapa yu'li darajatihim nak kanak kene labade tempat senyaman raudhatun min riyadil jinan mi itu aki mi ya holen keng untuk ngangkat derajat nak kanak kene ni ke tempat sesejan saya ni ke nomor situ nomor 2 boleh tidak nomor 2 senikah bila boleh marah tak genduk. Sepertama tujuan haul kak dinto untuk nyapora tusah. Ala anallaha ayyaghfir lahum. Nggih. Nomor 2 beni untuk nyapora tusah tapi untuk matengki derajat. Pasera saya maksud nomor situ nomor 2 ni kemudian mertu enggak boleh. Nomor situ nak kanak kene sete ni kemudian itu aki beni untuk nyapora tusah tapi untuk ngangkat derajat. Nomor 2 pasera saya itu aki beni untuk nyapora tusah king untuk ngangkat derajat. Nomor 2 kiai. Nih. Kiai Haji Syihabuddin. Ki Syihabuddin ni kampun sete. Itu aki bi kaul ajunan pentahun iya oleh kengain. Kiai sete ni kesampian sampai andi pemikiran sampean king anyu onaki sapora tusah na kiai. Ni kenyaman nah korang akhlak. Paham? Jelas. Jadi sampean bah mikir enjok kiai je me iya kole pun tahun king taklum tak ada tu sana je. Beni kiai iya kole ni ke beni untuk nyapor aki tu para bapak para ibu tapi untuk ngangkat derajat kiai ke tempat selangkong tengki. Kiai Haji Syihabuddin kak dinto ampun beni tempat selangkong saya. Anapa? Kerja santri. Kerja alumni sing amalaki ilmu. Mun kiai ni kesete kuda sering ngabala iman kaman umpama ngi betu sekiai sete tak usah kapetok oh enggak situ ngabai kemetu sana kerja orang sebentar mun kiai sete engki apa engki apa je ngaki boy arpuan mun apa je ngaki sekalian masjid tak buat saking dari boncang datang serombongan apa je ngaki keluar datang boleh apa je ngaki keluar datang boleh apa je ngaki arapa mun apa je ngaki abareng tak buat tempat tah dari banyak orang siapa je ngaki nah tak mun kula ben sampian mati si hadir Pak Polo siapa je ngaki ning 13 senyoro kampung ayo audu siapa je ngaki nah uke kaki tak apa je ngaki kak tang sarung najis cong kok entar kareng mati ngi besarung najis
Mun kiai saya terkejut orang ngatu aki kak. Dari Mekah tak bisa mulai pesek kena maki. Di Malaysia tak bisa datang pesek naik pada pak. Dari Pencer tak datang tak lilih. Dari Pontianak atah lil. Arbu orang kak seentara. Aibuan cek terus kadang kadel lek ampo tak bisa pekul. Isulur yatas saking dari banyak orang saking dari ramai orang mun kiai saya kejak bentu saya pada ngaki ketika pas saya nak saus. Tak mun gula ben sampian mati ada ring entar. Salah dia ya mati ada 60. Mati kalau 11 malam. Tempo orang paknya menetedung. Oh cen cek-cekan. Lampu mati. Pahe siaraki. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kutelang kerengalak kocana pahe penting akimi mati sing madem mai ko. Mati kelero. Si bini ki nyampung di dapur. Aduh, duki lu boleh duk. Mati mur nyampit dia. Lah iya lah. Cak saking duki lu je oleh nasi nyaman tak kina tanah. Cak setia karo oleh sehari mi dua. Cak gelak bu. Pala eman gi betenggang perkara yang mati je. Nyaman rek tah dilebah beri lekelaban pes-pes. Kiai ini kemun sete para bapak para ibu umpama gi betusak. Tak kira sampai ke petong pak gemedeng gitu sana. Cak mun kiai ini kema kita itu aki orang cukup atu aki pungkana nyi ora atu aki makhluk Allah atu aki pulan mulang ilmu. Pas santri si ajuri ilmu kas. Maka setiap ilmu ia malaki bi santri akili tibi kencer naka kurni kata usaha khusus mun ke kiai. Jelas iki. Paham. Loh, mi parlo itu aki kiai ini. Benin tu anyuk lagi sekolah. Si pertama adu aki kiai kak dintok. Keng anyu onaki mak le derajat kiai iradotun min riyadil jinan sel ampun bede kebunan swarga sajen tengki sajen ngatas sehingga itu aki benih keng anyu onaki seporah keng tempat sesai mak le sajen tambah kesayan sering ajunan Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma. Nomor 2 para bapak para ibu panapa tocu enah sesuai maqalah As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan bahwasanya ketika berdekiai ini kesete pas itu aki bi santri ni kekeng nunjuk aki santri ni ke asampung dek ke kiai. Paham iki? Karena salah satu silatu ma bainana wa bainat tullabina qiraatu auradina pangki cek santri ni keben alumni asampung. Napa pertama qiraatu auradina setiap pamausan zikir dan wiridan lambak se maus bi kiai bi kuleban bi sampean compok maus juga. Nomor 2 wa du'a ulana atu aki guru atu aki kiai nya. Dadi kuleban sampean ni ka sampung na panten ben Kesihabuddin tak usah tanya aki kata tangke kerena ampo itu aki na panten Kesihabuddin. Alhamdulillah mulai ya khole ketika ditunjuk aki sampean asampung tak apesa ben kiai. Amin ko teh. Allah iwak tu aki cengeng. Aning berkat dipata ada kari beden iki. Amin Allahumma. Keng asampung kula ban sapan mun la asampung insyaallah bingkengan bekal eka polong bi kiai sampai dek ke swarga. Kula cerita ni kebitan kula sering ke cerita ketika acara haul pondok pesantren bi kula mangkene ke cerita setuju sampean. Maki tak setuju kula bakuna cerita. Bangkalan ya Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani cerita gak dinto nunjuk aki bahwa ketika santri ben guru ni ka asampung maka santri ni kebekal selamat. Karena orang sebisa paring syafaat atau bisa paring pertolongan ya junan Allah. Sepertama Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor 2 Al-Qur'an. Nomor 3 guru. Karena guru ini termasuk min jumlatis sholihin, orang-orang soleh. Maka dapat ulama istaksiru minal ikhwan. Pabanyak dari teretan karena tak pangki dari kak di kemudian sebisa paring pertolongan. Mun kanca saus bisa nolongin maka kurus andi ilmu sesoleh kak dintok cumbi an polengi bekaula ajunan dek ke surga Allah. Makanya kiai ini ketika masuk surga yang babi malaikat kiai pola bersantri alumni sekasukan ikiba ke surga banyak malaikat hatta walau kanu adadatan nujum maki pada ben bitungan bintang sepenting sampean kasukan bek takapi kor sampean asampung pada ben mangke di pentahun abad aki acara kor nyumpeng benih karo tartok berkah di ada aji pah gede kan jan samar cetak nyumpeng mulai toron bisa apa sudah nguncengko. Maka bekal iki babi kiai budan kaula ajunan ke swarga. Kula ken ngampong akad teh kemudian sing ajak kacar lho. Mangkin sampean hadir kak dintok kula hadir kak kantok.
Kisahabuddin ka swarga sam ajunan ibektak kula nur akiyah manter along polong swarga Allah budian amin. Mangkana kibak share sampean serabu mungkin masuk swarga budian tengku selain ni ka alumni ni kemun beda seta masuk kibak karena sampean masuk swarga sesoleh ni ke bisa ngibak kulit mau beda luar kibak kak saya gak mau masuk swarga jabi tibian maki ka swarga mun bi tibian gengku apa kalau aku may nggak Mr. Bean ke kerja tas ling kada ada orang kalau ada orang kibak tori adung bareng arasanan budian boleh mun ka swarga fuk keng mundin nak cara arasanan lebih bulan pasak karena bulan pasak ini kesetekel benih karo kabagusan maki kacubaan dalam kitab isafu ahlil iman itu buaki maki kacubaan pada etekel kia cak toro kadang situng arasanan iya le kok canggih dah jenaro mana kaki jo ngandung kok ongkuan situng awak nyampit neng bulan pasak cak arasanan bulan pas saja mun arasanan aja pada ben arasanan saya bukan leh luar bulan pasah sementara luar bulan pasah arasanan sekalian tu sana pada ben azina telo petok kali lah campu arasanan coba ngoreng boy coba tibi mayu kerena engkau setaca ngucak aja benih keng tak tahu cak dua ngandung malah engkau setahu ini nak sing ngandung benih karo situng lemak sing ngandung kena engkau sing ngucak aja takut ke Allah Subhanahu wa taala marah apa gede ngakiring cak ngucak kakek kan tahu cuma ning situng engkau setahu lemak ada mun tak percaya ya situng ngatuai tak kira setelah karena rasanya nyaman tanggi bu mun kelompok dia semua sengkak anakan doreng tanggi kak nyakit kak kocang ide jenaro mana juga laki nak kocang ngandung tahu leng kok mikir pancak gue mikir dia yenjak kaki kan semak kak masa tak tahu dalam tadi tibik pada terlalu tahu dah iya muntang kelompok deh bu iya mun kelompok ria bu kocang ide jenaro mana kaki jo kocang ngandung alerset cek lo bodoh ya kok karo kaki kok si muka le hari ya dung podung temu enggak temu rasan deh lah sak gila dek ambu akif kok mentir Allah ibu selamat saya enggak bulan pas ini kata ngate karena bulan pas ini kebanyakan karo kabagusan saya tekel mereka kecubaan di kebanyakan tekel sehingga mun bulan mangken ko leben ajunan arasanan pada ben arasanan saya bukan deh ini bulan Ramadan mantir Allah berselamat makanya sampai pada hadis meskipun hadis kadin to sareng ulama berdasar buah ki hadis dhaif naumus shaim ibadah tedung orang apa seni ka ibadah ana apa sebab penting ki ala ko kacuban lebih bagus tedung keng joman bagi tedung ni ka ibadah aja bah tedung ko lema ki laku je ko lema lemalem mun bah bagi laku ka lemalem tedung tok make koceng ngocah ya undainya makin kok kuat deh kok. Pon. Jadi kiai itu akan menjadi penyelamat. Salah satu orang yang bisa memberikan syafaat pasera kiai. Bangkalan kula cerita. Ada ulama besar namanya Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Oning tadi. Ni bisa oning kak jak kulit tibi ring Bangkalan tak tahu. Maksud teman mireng asmanah nggih Syekhona Khalil Bangkalan kak dinto andi santre nanika jarang ngaji kan seni kesantren lambe ni jarang ngaji keng cuman atin lurus ngebekti ungguan ke kiai lambe ni kesantren lambe makanya mun lambe ni kan betul tadi pujuk magi budu tadi pujuk seto tadi pujuk etunga seto tadi pujuk persis ngapor depor ya mateh tadi jerengkong mateh tadi sakoni ilmuna tak cingaci en ngapekti ka guru ni luar biasa le Syekhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani kak dinto andi santre sesantre na kak dinto tak toman ngaji benih pas tak toman ngaji jarang lebih seneng ngapekti Syekhona Khalil ongke ke masjid jagai luar sandalai bolik kan seni kemun lambe mun bede kiai ongke ke masjid kelangker kan arbuan sebelik sandal tegebu talabu bukan makin macam bah kiai turun di budi haram tak porop sandal leben secubaan enggak mun karo tak porop pendenan cek tur kadang elang aja sing ngecok aja sing ngangkui tepak kesantren apa nih kiri ki alam kaki mik besandal kiai arab cek kiai sing nyoroy bila gelek kiai semacam khutbah ruah cek kiai ada bu tori kula ben sampian Gus bagus sepondut bak jubang tinggal lagi ya tang sandal bak coba ya kenyaman apa yang tak bener bu. Jadi
Jadi sesantren ni kamu saya kena Khalil mius, ni kata tukang bek tanah rasu pernah. Saya nyiap pagi, saya arabet pokok. Situng bek to, santre sejarang ngaji. Keng ngabek luar biasa ke saya kena Khalil. Takdim luar biasa, arabet luar biasa. Situng bek to, sesantre kak dintu ku tak pas wafat. Atigal umur. Santre nikah wafat, saya kena Khalil ni kekasokan untuk abingkeng sampai dek ke kuburan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Santri nikah ibundum, mari ibundum itu apa ibentana saya kena Khalil pah mau stalken ia tersekuburan. Ya fulan, kaki setia labede alam seecenciaki Allah seanyama alam barzah. Sehingga kaki dekik bekal katamu ina dua malaikat senyama na mungkar nakir. Sehingga kaki cek ngecit, sehingga kaki cek tangrejat, sehingga kaki cek takok. Sekedua mungkar nakir je pada makhluk daripan berempan makhluk ke Allah. Sehingga mun sekedua je atanya deki kelaban 6 pertanyaan jawab kelaban lesan sefasih. Mun malaikat mungkar nakir atanya ke kakek, siapa panggilan kakek? Marrabbuka, siapa panggilan kakek? Jawab kelaban fasih, Allahu Rabbi. Mun sekedua atanya wa man nabiyuka, siapa nabi kakek? Jawab Muhammadun nabi, Nabi Muhammad nabi kaula. Mun malaikat sekedua atanya wa ma dinuka, apa agama kakek? Jawab al-islamu dini, Islam agama kaula. Mun malaikat sekedua atanya wa ma imamuka, seetorok kakek siapa? Jawab al-Qur'anu imami, Quran seetorok kaula. Mun malaikat sekedua atanya wa ma qiblatuka, apa kiblat kakek? Jawab al-Ka'batu kiblati. Senomor 6 mun malaikat atanya wa ma ikhwanuka, siapa ternyata kakek? Jawab al-muslimuna, orang Islam laki, orang Islam bini ternyata kaula. Mari italken Syekhuna Khalil kuper dek kata lemah. Depak kata lem Syekhuna Khalil ni ku tak pah kasokan. Cepon deng lu hulu agleun sampai ngelakak. Santri keton demangan Bengkalan. Beda apa Syekhuna Khalil? Tak biasa datang dari kuburan pas agle. Akhir situng santri matur ke Syekhuna Khalil, tak kok santri selain andi ate coba ke Syekhuna Khalil. Matur kiai. Apa jong? Tak biasa na ajunan datang dari kuburan kak dinto pas agelak ketika buru. Tak kok santri selain kak dinto andi ateh tak saya de ajunan. Panapa kira-kira saya tetiaki panjenengan agelaan? Oh, de iya karena engkau jadi buru mulai dari kuburan mulai ke Roma. Jadi Allah hijab leng aleng antara alam dunia dan alam barzah bi Allah yang kak sampai tangkopeng ngiding kakandana malaikat mungkar nakir bentang santri seilum kuburan. Lho jeng kok pahagelak. Anak apa kiai? Baik cerita aki bisa Syekhuna Khalil. Tang santri je datangi malaikat. Engkau kapan mulai malaikat mungkar nakir datang ngongku. Tanya aki bi malaikat mungkar nakir, ya fulan, mar rabbuka? Siapa pangeran kakek? Datang santri je pah nyampi dai. Apa engkau ya? Ki ibu ku tak ibu lek engkau lupai malaikat. Mar rabbuka? Siapa pangeran kakek? Malaikat kula nika rang-rang ngaji lambok malaikat. Kula benikeng tak jawab, benikeng tak ngargai pertanyaan sampean haram billahi keng tak tahu saja jawab. Dulu saya kena Khalil pahagel dak cepot. Senik ke bayi malaikat senik. Rempuki malaikat. Sampean senik ke bayi, sampean mun lakar tero tahu apa jawab nama Rabbu. Kecoba sampean acabis ka guru gula Bengkalan Kedemangan. Cak gula gula ibu lek keng kolopai. Coba sampean entar kak malaikat ero nyutul di kuburan ero entar ketunjuk. Isra entar ka Syekhuna Khalil ka pi jak dengan loros nih kak. Artinya buduk yang ngatina loros. Sampean entar ka Syekhuna Khalil ke guru gula. Le deki sampean pas tanya aki apa merubuh ka jawaban nah. Napa deki si teti jawaban Syekhuna Khalil le kai jawaban gula ka iya malaikat. Malaikat mungkar pahakoto ke malaikat nakir. Tidak aki baik. Tidak akidah nom apa mun pas etoro ongku je mun pahantar Kedemangan apa na boleh karo menem make saya bu jawab kepi bisa Syekhuna Khalil pah etoro ku tak pah selamat niku nika Syekhuna Khalil iki lho set dari kesantrenan niku
kengkulan akateng asampung dek ke kuruna paratu ke Allah make kuruna ki odi saya mate pa selamat bi Allah nek benih cuma tunging bu benih cuma tutur tinolar benih cuma kopeng ke kopeng lesan ke lesan coba nanti dibuka dalam kitab Is'adur Rafiq juz awal ala syarh sulamit taufiq bab al-iman ala su'ali munkarin wa nakir nikah cerita aki beda cerita persis pada bernikah pasera al-imam Abi Yazid al-Bustami andi santri Imam Abi Yazid al-Bustami kabuleuna nikah ketika sete kelum kopur bi malaikat ditanya aki ya fulan marrabbuka siapa pangeran kakek ana khadimu Abi Yazid al-Bustami kula kabuleuna Imam Abi Yazid wa man nabiyuka mun nabina kakek siapa ana khadimu Abi Yazid kula kabuleuna Imam Abi Yazid wa ma dinuka mun agamana kakek ya kakek malaikat engkau je kabuleuna Imam Abi Yazid makanya sampean kule sunat kabaihi cok nyak banyak utabeng apa laki sampean Allahu Rabbi Muhammadun Nabi al-Islamu dini al-Qur'anu imami nggih al-Ka'batu kiblati al-muslimun ikhwani la apa laki mun apal pah mati tak napa ya mun la apal bu ilmu kubur mun ditanya kita usahanya banyak aja jawab marrabbuka apal tak insyaallah pal sampean tabel akad teng ke kiai marrabbuka kula santri ne kiai insyaallah percat sampean arapa kula ben sampean mangken ke kiai ni karo mun bede ya de ngetok si takdim mun bede eling-aling make kiai pahirasan ni benih sampean benih oreng ya mun sampean oreng aduh mun bede ya de sopan si mancung marketek teu kaletu apa ler de ya cak gila tak tahu ke bok mun bede eling-aling make guru mangken era sa tak le mulai dari kardu arasanan tabu ambu tak mile tatang ke tak mile kuru nikatan tenah orang sepudu la ilaha illallah La ilaha illallah Ketika ula atu aki kiai atu aki kuru mangken keng mati kia tidak cetik kiai ia junan Allah subhanahu senomor 2 abadi dak kaula panjenengan kala berdoa ka dinto Tribun Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas al-Maliki seka di beliau ka dinto dinyatakan sebagai mujaddid pada tahun 1400 mun alumni santri atu aki ketimbang kene kununjuk aki santri ing asampung ben kiai alhamdulillah formasi nunjuk aki bahwa ajunan tak peke ben kiai insyaallah ajunan ebek tedek ke swarga sareng kiai bingkengan pon iki nomor 2 jadi saya pertama ala anallah ayaghfir lahum anyu ona kisah pora sesete nomor 2 beni anyu ona kisah pora tapi wayu ila darajatihim ngangkat derajat ke tempat selebih tinggi nomor 3 beni untuk anyu ona kisah pora tucuna haul terus pola anyu ona kimale tempat lebih tinggi beni tempat paling tinggi tapi tujuan nomor 3 wa yu'idu alaina min barakatihim keng ekaparlo kilina barokah tak enyo onaki sapora sesedene kala tandi dosa tak enyo onaki tempat tinggi karena tempat paling tinggi swarga keng parlo barokan akili dak kaul ajunan pasera kula ben sampean ketika haul nika pasti saya khusus kada Gusti Kanjeng Nabi nggih al-fatihatu ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi oleh bercakap iki nika mi khusus dak ada mi iya oleh dak ada Kanjeng Nabi ben keluargana pola andi dosa Kanjeng Nabi nika maksum jangankan saya teki oh dia saus tak teman ngelaku dosa pola enyo ona ki tempat makli sejen tengki ada swarga ni kasih lebih tengki dari swarga na Gusti Kanjeng Nabi ban parang keluarga me parlo itu aki ya holen bahkan setiap haul khusus dak ada Gusti Kanjeng Nabi
wa yu'idu alaina min barakatihim keng ekaparlo kilina barokah dari kanjeng Nabi dan keluargana, dan juga terkadang para wali-wali Allah seperti Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu ruhah. Mangkana Fatihah pertama kirim maki dek kanjeng Nabi. Keng terkadang beda talampes orang tore Fatihah pertama kirim maki dek ke Allah Subhanahu wa taala. Tak kung tangkung mungkin Allah pai khusus mungkin. Dengan suruh muduk pah nyerap pacem mungkin. Ada benih kan tuh ada kak sebanyak ini kena Indonesia benih kan tuh ta sebanyak ini kena Indonesia beda ampun talempas ni kaki Indonesia benih kan tuh lo cak ngo cak kok yang bermula ni semua keafadin haul setelok kak dinto abadi sateja bengesepo kaul ajunan karena mangken senika mangken ajunan ngahole kak dinto ni benih cuma akhiri kan nikah sateja bengasepon ajunan ni mangken ni sapor sesete. Amin kok teh. Allah pacek sarana sampeyan teh. Ini waktu aki pasti ngedok bugela. Ring sepun ajunan mangken nikah meskipun gela asmana ring sepun ajunan teh khusus. Sapora. Ana apa sebab? Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Karena setiap sampean ala ko bagus, sampean gela mau tahlil, sampean gela mau Al-Qur'an, maka tafaddalallah bi kitabil auladi lil walid. Setiap kelakuan bagus ajunan karing sepone kata usaha khusus mun karing tua ni kata usaha khusus akini tibi anapa karena lamba orang tua semangat cipat jenengan orang tua semaknal ajunan dek ke Syihabuddin mangkana setiap ajunan gila anyu ana kisah pora maca istighfar maca tahlil maca pamosan Al-Qur'an kencerna ekede maki dek ke guru kaul ajunan secara otomatis akidi dek karing sepone ajunan sampun sete. Mangkana mungkin saya paling untung ki sampian nih kengki. Anapa? Sampian mungkin kan tak usah repot menjaga terop. Tak usah ada sound sistem. Tinggal hadir kak kan tu nyumpeng jadi saya tak tahu tak nyumpeng lepas nyeleyot entar deh. Setelah tak nyumpeng anak ngapain ki? Banyak oleh nabrukan. Jadi saya paling untung sampian nih mungkin buk. Tak usah menjaga terop, tak usah ngampar lama, tak usah menjaga sound system, tak usah tinggal entar tok lengki toju mole oleh berkat tu sana sampian esapora, tu sana ring sepona sampian esapora. Mangkana sampian tinggal tak usah nang ke pengajian, lantar ke pengajian tetang ke boy. Kan jadi kan ngamang kene keng kampung pengajian kakian kan tu sana tak ada ring sepona esapora. Mungkin apa mungkin? Kalau modal deh terus kami bisa berlaku terus orang tak begitu orang sekali. Cek nyaman, iya mun saya bebe nyaman, mun saya atasnya gue tak perluan ngara. Cak gelak ya atas jenak dia buk. Wah tepak garing ngapeluk hulu dia. Menteri bi Allah setelah nikah kapi bi Allah pada apa? Bengsepo kaula ajunan saja saya isapora tusan amin. Guru kaula ajunan Kiai Haji Syihabuddin bi Allah yang kak derajat teh kebun-kebunan swarga dak ke tempat selangkong tengki amin. Betul, kula sareng ajunan kenging barokah dari Gusti Kanjeng Nabi, dari para waliun min aulia illah, dari wali-walina Allah, saya khusus cuken akili barokah sehingga kaula ajunan beteti orang saya baik itunya langkong-langkong saya ajunan Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Paham? Jelas? Ya mayu mulai mun paham. Ya mun paham apa yang langkong? Kau orang yang nguncang boleh